Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat subscriber. Sebelumnya saya berterima kasih kepada sahabat-sahabat yang sudah mensubscribe channel Sito. Terima kasih. Alhamdulillah channel Sito ini sudah 3 kali kajian. Alhamdulillah bisa membeli RAM laptop DDR3 4 GB ya teman-teman. Ini saya akan unboxing dan upgrade laptop saya yang tadinya 4 GB menjadi 8 GB. Oke, langsung saja kita eksekusi, kita unboxing ya teman-teman. Jika teman-teman ingin membeli RAM DDR3, RAM laptop DDR3, saya akan kasihkan link di bawah deskripsi video ini ya teman-teman. Oke, ini laptop saya yang kemarin dibuat untuk unboxing SSD. Alhamdulillah ini lumayan cepat dan saya akan upgrade tambah RAM-nya DDR3 yang saya beli di Shopee menggunakan jasa kirim ID Express. Barang fragile komplain tanpa video unboxing, mohon maaf tidak dapat kami layani. Terima kasih. Oke, kita siapkan gunting ya teman-teman. Kita siapkan gunting, kemudian kita potong. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka. Nah, masih ada ini bubble wrap. Kita gunting lagi. Nah, ini Glowy DDR3 4 GB, masih segel ya teman-teman. Kita akan upgrade. Langkah yang pertama, kita matikan laptop dulu. Kita matikan laptop dulu. Nah, kalau laptop teman-teman sudah kondisinya sudah mati, kemudian teman-teman tutup layarnya, kita balikan lagi, kita lepaskan baterai laptopnya, kemudian tarik biar warna merahnya muncul, kemudian kita tekan saja. Ini tarik. Nah, udah bunyi. Ini yang akan kita upgrade RAM-nya. Ini masih 4 GB. Ini slot pertama, slot keduanya masih kosong, masih bisa di upgrade ya teman-teman. Ini yang saya beli barusan, 4 GB DDR3 1600 PC3 12.800 1,5 volt AC in China. Masukkan saja kita sini. Sudah bunyi klek tadi, kita tutup lagi. Masukkan baterainya lagi. Sudah, kita balik lagi laptopnya. Dan kita tekan powernya lagi. Sudah muncul seperti ini. Kita ingin cek apakah RAM tadi kedetek. Teman-teman buka file explorer, kemudian pilih disk PC, kemudian klik kanan, kemudian pilih lagi properties, klik kiri. Apakah udah? Nah, sudah 8 GB ya teman-teman. Installed memory RAM 8 GB. Tutorial ini upgrade RAM laptop HP EliteBook 2560p berhasil.
dari 4 GB menjadi 8 GB. Ini kalau teman-teman ingin membeli, saya akan kasihkan link di deskripsi di bawah video ini. Jangan lupa klik like jika teman-teman menyukai video unboxing RAM 4 GB dan upgrade laptop HP EliteBook 2560p. Jangan lupa klik like, subscribe channel Sito, klik share jika video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.